Moshaya. Hlala phansi manje. Nihlaleleni naphezulu kwemicabango emihle kangaka isizwe sigula. Nathula nje ezimbokini embhalo ekhuzayo izingane zidlwengulwa. Nayisho nisapha lezi zinkondlo nanizibhala. Ezazikwazi ukutholisela abantu ngonembeza babo. Izolo bengithi ngiyaphupha ngibona omunye wenu noma wakhe befinqelana amaqupha. Ekazi umhlaba wamshonisapha uThixo sasimkhonza. Bekani phansi izikhali madoda ngiyasaba masenibulalana nizosuke ningikhumbuze mina ngingakayikhethi inkosi. Nathi masithola ithuba sisafisa ukubonga eminye imikhuleko yasilamulela mhla sihlushwa amadimoni. Ngoba ukhona walula isandla ngenkathi ngicwile edamini lezoni. Sisizwe siyakhuleka nkosi siyacela. Sicela kuwena wanika isibani ilungelo lokukhanya. Kodwa Thixo ungaka usidumazele sasixukusa amabhokisi. Esesijabulela kuyolanda idumu zabafethu emakhazeni. Uyangisola Thixo ngokukuthemba ukuthi usangabavusa abanye oLazaro. Thina kwaZulu wena kuphela Thixo yokwazi ukusinika isibindi sokwamukela ukubona amadoda eganana wodwa. Phoma ingenasicoco ikhathobala empesilwayo. Wathi omunye mhlongo ngibona igazi esangweni lakini. Ngathi igazi lami leli unganinaki lingibambela inhliziyo mangiyangasempumelelweni. Ngoba abanye sithi sizalwa nabo bebe befisa ukusibona sikhangeza kubona size siyofika emalibeni. Wathi pho akusiwona umkhuleko wempumelelo yakho lohleli phambi komnyango. Ngathi wona uThixo ujikisile uthe ngukhuleke kabi ngisabambela umuntu owabulala umama iqhubu. Siyacela Nkosi uphe umhlaba uthando lokukhulisa izingane ezikhubazekile. Kuthi wasekuvula isitolo sabadayisa ngemzimba kwamakhutha na impilo isihlula abanikazi ngamaphutha. Isuke isiyingozi ningabusayilamula mayisingaphezulu kwamahlombe.